Bo ta kana ku yen pregunta di beisbòl den bo kabes? Dikon nan a laga bo hungadó favorito riba banki? Òf dikon tin asina tantu kambio den e reglanan di beisbòl? Wèl, nos tambe. P'esei nos t'ei pa dialogá, interkambiá ideanan i opinion i tambe kompartí echosnan riba tur e tópikonan relatá na nos deporte preferí, kuminsando na beisbòl lokal te internashonal i botando spòtlait riba nos hungadónan. Stel bo bate, stel bo kasko, paso ora di bati a yega. Bon bini na Base Yen Podcast. Swung on, hit high in the air, deep right field. Garcia back, track, wall, grand slam, Didi Gregorius. Fourth homer of the season for Didi. Bon bini un bia mas na e podcast di beisbòl na Papiamentu Base Yen. Awe trobe nos tin un programa interesante. Nos tin nos brothernan Clint, Leo y tambe directamente for di Aruba, Gerard Tromp. Rumannan, bon tardi, bon nochi, con ta bay? Namaste, bro. Felis tardi, felis nochi. Bon tardi. E presente aki. Sí, awe trobe un programa interesante di Base Yen Podcast. Despues cu siman pasa nos a tin un programa hopi interesante trobe. Ban cuminsa mesora, Gerard Tromp. Hermano, con ta bay? Nos tende playoff a cuminsa na Aruba. Konta nos un tiki di di bo mes i kon ta bayendo ku e playoff final, por sierto. Bon, hey, danki, danki guys pa e entrevista awe. Um, great ta den boso seccion di podcast. Bon, e campeonato ta bayendo bon. E, e campeonato mes ta bay bon. Ta tin algun sorpresa di poco team ku den pasado no tabata um, hunga riba nivel. Na haña poco guy young ta bin awoki nan I hasi e team mas un poco mas fuerte. Nos a casi haña un sorpresa den final, ya trobe tur aña bo ta wak e mesun team den final, Red Machine cu anos Atco Indians. E aña aki nan casi nos a haña un otro team cu a bin djabou y nan, pero lastimamente e ultimo dos weganan pa clasifica nan no por a score careda, dus e ora Red Machine tok ta bolbe pasa den final contra nos. Nan ta bayendo bon, nos ta tres wega bai caba di final, nos ta riba dos un den series, mi mes a cuminsa picha prome wega hopi bon, mi bras ta sinti bon, ese wega nan a bai a tira un one hitter den seis inning, ta tin un tempo di awacero riba nos y el a para e wega trempan. No bisa? E wega ta interesante. Nos a bati, nos a bati, nos a wanta nan, nos tabata gana diesun sero. I despues um, awa yobe, nan, nos ta jugando riba turf, ke men bo no por wanta hopi riba turf. Nan a cancela e wega. Okay. I nan a kere sigui ele. Paso, ya, e, como bisa, e, e, Score ta ta brika, ba. Segun regla, bo mester sigui e wega, aunke ta oficial. Sí. Eso bai, no ta casi dies tres cero. Pero ora mi no por a tira mas, ya e brazo tabata le bira un poco stijf caba. Sí, sí. Wega nos a cai atras, nos a cai vencí. E wega bira, e serie se bira 1-1 y djabièrnè nos a bin di atras, nos a perdi 4-0. Eh, un gayòn a bin saka kara, dal un rònt tres kareta. Nos a keda tras 4-3. Djei siguiente den di shete inning nos a bin empatá e wega riba algun eror riba vèlt. I pa den di ocho inning nos a bai riba 5-4 i asina e wega keda. Esa hopi nan sta riba 2-1 den e series. E series ta kayente, hopi fanátiko ta yegando vèlt. Eh, amsey ta hasi great, hasi interesante. Hopi tin charchamentu tambe riba vèlt ku ta hasi kos gezellig. Yeah. Esei ta semper great den final entre e rivalnan di mas grandi na Aruba, no? Sí, sí. Eh, ta great, ta great. E tension ta halto den dugout. E umpire tin bia ta nan ta kanta poko bala ku bo ta abo ta pensa na otro, pero atrobe bo por hasi nada. Esei ta tur kaminda. I esei tambe ta super hende, no? Sí, yeah. sigur, sí, sigur. No, no, so mira, mira, wak e box score, va ser un tremendo wega, un one hitter, bastante ma bati bon. Bon bateo di, nos mira aquí, e miyon batedor ta ta Chi Fan Chong di 3 y 3, Jason Orman di 2 y 2, Eugene Marael di 2 y 1, Kenny R di 2 y 1. Caramba. Ke men, konta, konta, bo ta den ekipo huntu ku, ku pare amigu tambe di nos, Dwight. Konta ku Dwight. Dwight, no, si, Dwight, Dwight ta, mesa, el a bin cerca nos ki, mi ta kere en busca di un copa. Pero el a, mi poquito fosi, ay ki nana, el a hunga bon, e chance que el a haña, el a perform, el a bati su hitnan. Riba veld tambe ta haci su hugadonan ke men si mi no ta ekiboká el a sali un di e mihó batidónan di team. So averahe di komo riba 500 den mas o menos kasi 30 turno si mi no ta erá. Dus el a bati, el a bati. Ke men Bien den bida real so, pasobra riba PlayStation si hende sirbi. Hopi di PlayStation, pero bo mester riba tambe tin charchamento den team pa via di PlayStation. Eh, pero e keda bo, e ta keda leuk, e ta keda leuk. Yes, yes, yes. Dwight, Dwight the Goat ke tu bai sacando cara. Ora Dwight ta kina na Hulanda ta hungando. El a bisa ku ora bai Aruba ta bai a saca cara ke men Dwight. Pero como ta e nivel mes di baseball na Aruba? Con dus e campeonato bai? Ki bo ta haña por drecha di e campeonato? Bo sa, eh, Tin un directiva, e directiva akinan hera casi casi nos no tabatin wega di baseball dor cu no por a haña placa di subsidi, pero tabatin un grupo chikitonan cu nan a cera cabes y nan a nan a forsa pa toch e campeonato por sigui y esey maya great. Si atrobe e bo tin un gasto grandi na umpire y sigur na bala, pa wega bo ta perde un dos tres dozen di bala cu awendia bala no ta barato. Pero nan a make something happen y esey ta hopi great. Credito por a hunga un campeonato den vooral den temporada di corona kinan. Sí. Eh, mi por bisa que nivel ta haña subi basta. Basta Gayon ta miendo presentando na veld y cu ta duna tur chance, eh, tur team toch tin chance di gana. No? Nos mes ya, nos tin bon team ei kinan, pero ta tin algun team cu seguro ta nos dolor di cabeza. Nos a sali for e prome wei campeonato, de ahí nos a gana 10-3. Dus nos a caba um, 10 gana, un perdi. Y dus 11 wega un ga, cu en principio ta mucho, pero no sé por qué. At least nos por a un campeonato. Y ja, hopefully otro aña cu nos por tin un campeonato mas mihor, mas largo. Y nos tin un directiva nobo tambe, dus nos ta benieuwd pa sa con esey ta bay ta otro aña. Sí, sí. Sí, sí, nee. Alright, alright. Nos keda pendiente tambe di e final, e final di baseball na Aruba. Ban switch mas mesora riba baseball holandés. Ayer ami ku Leto ta na e partido di hoofdklasse entre Neptunus y Twins ah, Oosterhout. Twins Oosterhout. Un tremendo partido tirá pa un pitcher di Neptunus. Na gana, segun mi awor aki Neptunus ta na primer lugar. Segun mi awor e campeonato tambe a yega na su round final a caba, playoff ta cuminsa dia dos di september na Diego splica nos ta e cuater teamnan di normal ya casi normal cu ta bay hende playoff semper ta Neptunus, Amsterdam, HCW y Twins esnan cuater ey ta bay bataya pa wak ta bay Holland series. Ban wak, ban wak kon ta bay sigui ku beisbol holandés. Ban riba MLB, MLB atrobe kosnan a sigui hòt. Na momento ku nos ta grabando aki Miguel Cabrera a yega sinku shen ora un cliente. Sí, mi ta kere ta un tremendo logro. Mi ta kere a kaba di sementá su puesto den Salon di Fama. No falta muchu pa yega 3000 hit. Mi ta kere all by all mi ta kere Miguel Cabrera ta kaba di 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 como ta bisa sea un tremendo carera, un señor bateador. No solamente di poder, pero bo bate pa averahe pa bo. Mes ultimo añanan birando grandi, lesionnan a cuminsa bate na porta. Pero sigur un tremendo hungador, manera mi a bisa caba, un bateador cu por bati pa bo di forsa, e por bati horon pa bo practicamente rond veld, di left pa right. Anto, ya, pe Echo cu lega sinku shen oron, mi ta kere practicamente el a caba di di cementa su puesto den Salon di Fama. Ora su carera caba, ora e ta eligibel pa drenta Salon di Fama, mi ta kere lo e ta un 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 first ballot Hall of Fame Hall of Famer tambe. Anto, ya, awor aki wardando wak ki dia ta yega su tres shen mi su 3000 hit, sea ta yega e aña aki of otro aña cu Dios ke. Pero sigur un un tremendo carera mi ta kere Miguel Cabrera por wak bek. Bo sa na cuanto hit e ta awaki? Pe bo cabes? E tabata na 2951, 52, den carera nei. Den carera nei. Cuarenta. E por e aña si. Ke men ta algo cu e por e aña aki ainda si. Si, e ta den range. E ta den range, pero mi no sa ku ta bai logr'é fásil aña aki, pero e ta den range sí. Ya, un kaptao. Sí, no, Miguel Cabrera tambe un hungadó, wa, e ta manera Albert Pujols. El a hasi su kosnan dentro en pan. Dus awor aki hopi di mester no, Miguel Cabrera kaba e ta un di e miyon bate, tambe ta un di e miyon batedornan ku ta bati den den beisbòl. El a buta su sifra ganando triple corona, segun mi el a gana dos Kon a bisa? MVP. Batting title. Batting title di temporada, el a sali MVP. Dus, Miguel Cabrera sigur sigur a buta su nomber. Ta kere first ballot al fin fácil. Sí, mi keme si bo si dado caso mi ta kere ta logra su tres mil, keme tres mil y sinku shen oron, mi keme di mane americano ta bisa bo ta un shoe in, keme di no tin duda ku ta drenta den salon di fama, no komo no tin duda, so e averahe bo no tin ku ni bai wak. Si si bo konosé Miguel Cabrera bo no ta ni bai wòri ke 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 averahe ei. Esei sigur ta na nivel, dus Hecho ku el a yega sinku shen oron e kandidat di tres milit normalmente ta milestonesnan ku nan ta wak pa drenta Salon di Fama. Si ta sigur, si ta sigur. Mas sigui ta, siman pasá nos a lubidá e pasa riba e tema aki, Chris Davis. Clint a Chris Davis, amigu di Clint. Por fin a a a entregá numa paso e kompaya aki no ta kere ta net ta net un aña ta tin bon Clint. Oh, na mi na mi konsepto ta net un aña Chris Davis ta tin bon. Laga nos pone dos pa pone tòg un tiki ruim. Ki ki aña bo ta pone aki? 2013 na i 2013. Ah, mi pare aña ruma. 2013, ah, un guess ta mas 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 pa tras mi por ku bai hom. Ah, maar ja, maar Chris Davis a tin su, su un dos añanan que el a conecta 40, 50 oron. Um, in caso ku mi ta un aña el a bati riba 300 segun mi. Um, pero ja, ta, ta un batedor ku e tempo ei e doño di Baltimore Orioles, Peter Angelos, a disidí dun'é un contract di 161 miljoen pa shete aña ku tur hende a span wowo wak manera. Huh? Kiko bo ta bezig kuné? Sí, bo a komand'é. Pero el aña e sèn i segun mi un aña, dos aña despues el a sigui bati oron, pero despues djei el a kai den el a kai den un kos hopi vervelu, no tabata produktivo bezig mes, no tabata ni e balor di e kontrakt. Anto ya, bo bisa praktikamente ta sèn pèrdí. Di Orioles ku ya ta tin un ke ultimo dos añanan di baina la subi tereno ku leshonnan of problema mes pa pa hasi kontakto el a tuma asta tempu liber pa e por a traha riba su swing. Pero ami, ya, manera mi ta bisa mi amigo, so e sa con mi ta, mi, nos den un grupo di amistad ta discuti. Over, ora, ora e tema yega bani Chris Davis, con mi ta bira. So, ami no por imagina mi e, e sen cu e homber aki a ricibi den su carera. Sí. Pa e, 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 e prestacionnan. Si bo wak su carera, su cifrasnan, yeah, echt niet. No. Pero hopi biaha ta pasa. Hopi biaha un jugador ta perform un dos aña bon. Net ku bira free agent, nan ta duna un contract basta bon. Sí, I pero djei nan de cos, de, nunca mas. de caso de, sí, mi ta comprende, pero de caso de Chris Davis, por ejemplo, eh, segun mi ta tin bon aña ku Texas, ta, no Texas, ta Texas? Sí, Sí, Texas Texas. Rangers. Texas. Texas Rangers, e tin un bon aña. E tin, e, mi kesa ta bati rand di 300. Um, e ta conecta su oron na Dilpe. Um, Mimo Baltimore, segun mi ta tin un dos aña bon, dam contract grandi. Ento, Pero si bo wak su trayectoria prome ke ta tin ai bon ku Texas, ya el a duna bo indikashon ta kaba eigenlijk di ki tipo di batedó e por bai bira. Hopi bia, ya, nunka bo no por pronostika esei, tin hende por kambia riba bo, tin hende por bira mas mihó, tin hende por bira mas malu, pero e tabata muchu sèn pa mi pa pa n'e momento ei pa bo duna Chris Davis, anto Eh, al final di dia, ya, en ta bai pa cuenta mi tin razón, pero mi ta kere e cifras nan ta papia pa nan mes. Sí, sí, sí ta sigur, sí ta sigur. Chris Davis, e ta na reconstruir su contract pa pa caba di pagué e senan cu mester Sí, pagué. hopi ta dura kiko, tres aña pa nan cabi pagué, segun mi, 40 milyon. El a casi, el a casi haña un contrato di Bobby Bonilla. Sí. Yes. Pero si bo wak bon Orioles a hasi tok sa un tiki sabí paso ya mientras tanto ta riba DL nan por cobra sen di seguro. Anto Sí. esei nan na, na pero mirando awor nos ta papia off off air. Orioles tin bon team. Orioles tin bon team. Nan tin e primera base, Mountcastle. Nan tin e guy Cedric Mullins. Cedric Mullins, eh. Nan tin un, un catcher tambe, switch hitter. Um, ai, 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 Adley. Adley Rutschman. Un prospecto Sí, da. sí, mi bin. Sí, mi bin. Tambe don Actualmente, no? Numero 1 riba lista di top prospect nan. Sí, Pero yes. na, na no ta haciendo, ya, na critica na laatste ene, na ta haciendo mane esfuerzo, ya, pa sube gainan, pa caba, pero nan ke mane tank ke tu bay, pa sali ultimo. O mana, o aki, wara, nos tin un invitado mas ku a bole di join us no aki. Byron. Nos ta ahí. Sí, Byron tambe join nos aki den conversacion ku nos ta den programa. Nos ta papiando di Orioles. Orioles ke nan ta nan a critica nan, nan ta pèt bayendo atrobe pa riba Shane pèrdí pa nan haña number one pick riba e draft. Pero te ki dia, te ki dia. Paso den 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 America League East ei bo tin si bo wak bon Jays ta bin Blue Jays ta bin duro otro aña. Esei ta un fact. Blue Jays, bo tin Tampa ku bo no por deskartá Tampa. Tampa, kiko nan a hasi? Nan ta keda den e top tres nan. Bo tin Yankees, bo tin Boston. Dus, Orioles. Ami ta kere Orioles tin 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 un rato mas pa bai. Mene Michael Elias tambe bisa ku e ta un proseso, nan ta nan ta tratando na bin. Pero Orioles tambe ta tin momentonan ku nan hasi algun draft ku no a resultá. Enton mi ta kere esei ta bes ta pisando riba nan. Nan minor league system no ta esun di mas profundo ainda. Dus esei ta pone ku e ta bira un proseso pa unu e, kòrda bon, Elias ta bin for di e e E organisashon di Houston Astros promé ku a bin ku tur e problemanan nan ta kai bou di e gerente general Jeff Luhou ku tabata tin un tremendo proseso ku a kue Altuve, George Springer, Correa, tur e nukleo aktual di Houston Astros ku a pone Houston Astros bira ke tim ke ta awor aki. Anto mi ta kere ta tuma un tiki tempu pa Elias su sistema tambe kai kompletamente den e organisashon di Orioles, anto ku despues nan por mi ta kere yega e kaminda ku nan ke yega. Nan ke hasié mi ta kere sigur ku hungadónan hóben. Tin algun hungadó basta bon establesé ku ya nos a menshoná un par, Cedric Mullins, Ryan Mountcastle ku tabata nan eks top prospect, Trey Mancini ku tambe tabata un di nan mihó prospektonan ku awor aki a bira un ya un veterano establesé den Major League Baseball. Pa ku nan. Dus mi ta kere poko poko nan ta haña nan hungadónan. Nan tin e guy shortstop tambe, Richie Martin segun mi e yama, ku tambe ta suppose di tin ku bira un di e piesanan klave pa Orioles den futuro. Mi ta kere nan tin un un nan tin un tiki long way to go. Nan tin algun pitchernan hoben ku tambe tirando basta bon sierto momentonan, pero atrobe tur esei ta bira a base di experiencia, bo ta wak con nan ta desaroya, anto cu nan por forma e, e, e team cu, bo sa, ya, semper bia den e prome aña bo ta competi of bo ta bay den contienda di forma sorpresivo. Dus, uh, mi ta kere nan tin algun aña mas pa bay, y e ta con un proceso cu, cu, ya, fanaticonan di, of teamnan of Major League Baseball mes cu tin tin pasenshi cu ne. Sí, sí, ta sigur. Oh, nos a sigui tambe mesora aki riba um, Travis d'Arnaud. Despues di Atlanta ta konfrontá hopi problema ku catcher aña aki. Travis d'Arnaud a lesioná. Keda tres luna for d'Arnaud a bin bek. Bo ta mira mesora establesá mesora den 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 e parti di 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 catchermento di ekipo. I Atlanta no a pèrdè pa gana nan a dun'é dos aña di kontrakt Asina pa laga e otro catchernan ku nan tin e den e farm system kaba desaroyá Contreras i Shea Langeries. Ja. Pero eigenlijk ta no tambe eigenlijk pa mi ta kai den un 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 tipo di bon e aña e sèn ku Chris Davis aña pero tambe ta un un hungadó den e tipo di Chris Davis gedoe den e sentido ku si bo wak d'Arnaud su karera tabata un ex number one prospect anto nunka e no a bira e catcher e hungadó e bateadó ku nan a spera pero ta parse ku Atlanta Braves a laña un kas. Na 2020 el a bati tremendo, spanta tur hende. 2021 e aña el a cuminsa bon, pero despues lesioná. Pero tambe, ya, ami ta contento p'e. El a haña un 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 sigurancia di dos aña, pero tambe tabata un un hungador cu eigenlijk un ami, por ehempel, Un dos tres aña pasá lo a give up riba dje. No, tin ora mi tin gana di puntra bo ta ki bo ki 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 na ki ta bo kriterianan bo sa? No, pero bo tin wak trayektoria ruman. Bo tin ku sali wak trayektoria. Hopi bia Remy por bisa bo. Ami ta wak hopi bia trayektoria. Anto hopi bia trayektoria ta hopi indikativo di kon un team di Major League Baseball ta bai label bo. Dado momento, segun mi el a subi e tabata prospekto di Mets. Den deal el a bai segun mi Toronto, segun mi den deal di Ray Dickey, el a bai Toronto, anto einan el a haña su chèns, pero no a probechá di chèns, di e e oportunidat ku el a haña. Anto despues lo kaminda ku el a pasa no a ègt resultá, anto despues el a haña un chèns ku Atlanta atrobe ku El a bati. El a bati na binti binti, aunke ta small sample size, el a bati. I nan a pone ku el a haña su oportunidat binti 21, nan a gusta kon el a traha handle ku e e pitchernan hoben di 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 Braves, el a keda. Anto ya, mirando manera Remy ta bisa e sistema ku e e profundidat ku Braves ta sintiendo falta, mi ta kere esei tambe a yuda ku nan a sigurá d'Arnaud pa pa algun aña, anto pendiente ku Contreras kaba di desaroyá. Pero bon, Braves a usa kiko? Seis, shete catcher Shete, den un shete. lapso di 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 mei pa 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 augustus. Sí. Tanta, Dus segun ta tanta asina, ma rustig. Shete, no, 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 shete, no, no, shete, no, no, shete, no. shete, Asina shete, ta. shete. Asina ta. Siete ta ta Mester, e ta Sí. kos ku mi a lesa. Shete Asina ta ta. ta. Korekto. Un ta, un ta, Yeah, un ta pero kos. ora, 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 ami ta kora fedi ami ke bai ta na trade pa Steven Vogt, na busca e guy uh, Smith. Contreras tambe subi, después na bai Contreras back, na bin ku ku Langelis mi ku mi mesa un, un Ah, tempo. Langelis na Alex subi. Jackson, te ku Alex Jackson tambe bai. Um, Kevin Smith. Kevin Smith ta Kevin tin. Smith tambe. Ya, bo, ya bo ta yegando bo 6, 7 kaba ruman. Ta tin e guy di um, awor ki mi lubida, Grandal, Gra- Ta tin Grandal? guy Mathis. Oh, Mathis. Mathis Jeff tambe. Mathis, Jeff Mathis, Jeff Mi- Bo Mathis. ta yegando bo 6, 7 ya be. Kevin di ta 6, 7 catcher nan Sí. usa den e periodo ei pa trata na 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 reemplasa um, d'Arnaud. Dus uh, esei ta bisa bo kaba ku nan no tin e profundidad ei, anto um, Ku nan por sigurá d'Arnaud pa dos aña. Eigenlijk te meun kontrakt ku el a firma ku Atlanta anteriormente, el a haña awor aki atrobe. Dus, ya, ban spera ku e por bira e catcher tòg un tiki mas establesé ku ku Braves ta buskando, anto pendiente ku Contreras kaba di desaroyá manera nan ke. Ya, ta wak te tin si, eh. Ya, te tin. Sí, eso sí. Ta wak te Pa tin. kolmo, pa kolmo d'Arnaud a bin bèk leshoná atrobe. Leshoná? Sí, el a subi IL atrobe. Sí, sí, mi ta kòrda. Sí, sí, a pasá. Mi ta kòrda te ku, te ku djabièrnè ta tata el a bira. Ayer, si mi no ta erá, el a subi IL atrobe. Ah, sí, mi no, mi no check. Pero ya, bo wak un si ku No d'Arnaud. bon tende. Ah, no si, ya. Nos a riba, riba Atlanta kaba. Tin tres team awor aki den MLB ku ta super kayente. Kuantu ekipo di Atlanta mes. Ah, ku ta tin 10 wega sigui kana. Of, ya, nan a sweep. 9-1 mo wak ultimo. Sí. 9-1 de ultimo 10 weganan. Sí, 9-1. Ekipo di Yankees tambe hungando un Ah, super. bira 10. El a bira So, 10. Nan gana. Ekipo di Yankees tambe hungando un tremendo baseball den e laatste simana aki ekipo di Dodgers. Tres ekipo ku of a bisa dos ekipo ku a sali for di no tabata den playoff picture i drenta den playoff picture mesora despues di All Star break. Yeah. Um, Yankees a kue, Yankees despues di e trade na Yankees a kue, a kue kaminda ku tur hende a. kere ku nan lo a kuminsá kuné fe i komienso. Dodgers, ya, Dodgers a keda Dodgers atrobe. Tur bia nos ta bisa men ku Dodgers a keda Dodgers, ke men bon por bon por bon por skrap nan ni kon ku bo mir'é. E team di sorpresa den West ta Giants ku por ta a slow e e e como ta bisa e expectativanan di di Dodgers cu bo tin Dodgers den primer lugar pero ya despe despe dje trade nan cosnan a cuminsa cana wa dus ya. Sí. Segun mi equipo di Dodgers a yega hopi cerca tambe di di Giants den den e division West ei. Tin ku tin ku wak si nan ta tuma over. Paso. Cuanto nan ta dos dos wega y media atrás nan por ta? Come? Uh, Check ba Dos wega y media atrás nan ta, más o menos. Yeah. Sí, ta? No, ahora mi te bisa ba oki. Standing. Awor aki se un y mei. Sí, un y mei nan ta. Oh. Un y mei. Ja, maar Okay. Se, pero e timba dje, no, leu mai goy. No sigue, no sigue. No sigue. Sí. No sigue, no sigue, no sigue. Equipo di, equipo di Atlanta tambe ku un bon lead for di equipo di, di Philadelphia y, y New York Mets. Anta 5 wega riba Philadelphia. Un gana un bon baseball anta 9-1 di laatste 10 wega na aki. Anta un winning streak di 8. Nan ta kabando ku nan road trip ku nan ta tin i despues awor aki despues di awor aki Atlanta ta bai tin un un kaminda duru su dilanti un kaminda òf e teamnan di bèrdat ta bini Yankees ta bini kontra Dodgers anto despues nan tin un serie di kuater kontra Colorado bo a wak si nan por nabegá dor di e awa brutu ei Dodgers. Dodgers ta na un wega y medio nos a bisa for di San Francisco ganando nuebe sigui. Nan ta mete di nuebe di uno. Nan ta dos lugar den of nan ta primer lugar den wild card pero mi ta kere si sigui asina aki nan ta bay bula Giants. Y bo tin ekipo di Yankees cu ta cuatro wega for di Tampa Bay. Tambe nuebe uno den laatste dies weganan ku un winning nuebe wega ganá. Nan ta na. Tampa ta keda gana di di un formanan masha straño mes. Un ku bai bin, ah, un Tampa ta keda un team, no? Mi ta vervelu. Mi ta Un vervelu. vervelu. Pensando nan ta gana yong ku ta yega bin, nan ta subi nan djabou i nan ta Sí. bin, nan ta perform. Sí, anto ku hungadónan no ku no ta hasiendo, si bo wak nan pa loke ta trata sifras, bo ta bisa manera, hè, e team aki pero nan t'ei. Tur aña di nobo nan t'ei. Sí. Sí. Kon ku para ke. Pero nan mas over, nan ta Sí. batallando. Kon ku para ke nan ta trade nan pitchernan, nan ta keda un ekipo ku ta saka saka nan dia kon bin ku nan bisa no names nan. Sí, no names. I dunando kar ke tu bai. Pero si tambe ta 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 duna tòg kredito na manager Kevin Cash. Sí. Tur aña di nobo kon e ta bin ta maneha. Eigenlijk bo kuminsá esei foi na Joe Maddon. Pero Kevin Cash tambe ta haciendo un tremendo trabou cu e team con cu bay bin. Sin tin hungadornan di nomber. Awor aki mi kesa ta ta Nelson Cruz ta esun cu tin mas nomber den e team. Pero nan ta haci nan trabou dia den dia afo. Cu apesar cu Yankees cayente toch nan tin un basta bon bentaha te ainda den den division Oost. Nan tin cuatro wega di ventaha riba Yankees. Nan nan ta hungando un bon baseball nan con cu Ey, bin. papiando di Yankees, no? Mi tin gana di sa ki Clint ta pensa over di e interview cu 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 mi amiga ey ta tin. Luke Voit ta Luke Voit. Kiki bo ta dice cu e opa laga asina. Bon, di kere esei el a kuminsá demostrá, laga nos yam'é su malkontentu pa ku su playing time. Paso ya tin hopi spekulashon ku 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 ora Rezo bin bèk, keda i pasa kuné, etsetera, etsetera. So eigenlijk praktikamente su nòmber no ta ta wòrdu menshoná den e e nuebe bateadónan. Por ta tin ku wak si. So ainda bo falta Torres ku tin ku bin. Ora Torres bin, ta kita bai sosodé. Dus e ta un situashon ferfelu p'e, pero ya, mi ta kere tur esei a bira un motivashon p'e tambe, ku awor aki e ta un dje batedónan di mas kayente ku tin den Yankees for di momentu ku el a hasi su remarkenan òf por ta algu promé mes. Dus ya, Voigt tambe ta un hungadó eigenlijk un ex prospecto di San Luis Cardinals ku eigenlijk e team a manera give up riba dje, Yankees a kue, el a e ta resultando den den Yankees, mester bisa haciendo un tremendo trabou. Mi ta kere el a find out what it's all about, anto Un pa kuné, anto e ta funshonando den Yankees. Anto, ya, mi ta kere e a wak praktik su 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 bisa su su playing time. Mi ta kere esei el a wak. Sí. Anto e ke tin nan, e ke deliver. El a sali kampion honronero segun mi aña pasá tambe den den e temporada kòrtiku. Ke men di mi ta kere e ke traha su nòmber, kabi traha su nòmber tambe, sea ta pa ku Yankees mes òf otro team despues. Ku e por bai òf team tambe por ta interesá den dje. Dus mi ta kere al final ta su playing time el a wak, anto menshoná ku e meresé tambe di tin su playing time apesar di Rizzo ku ta un tremendo hungador te na primera base. Pero atrobe bo no por kita Rizzo su defensa kompará ku di Voigt, si no? Esei Sin ningun diskushon. Sigur, sigur, sigur. Ja, ah, mi wak así, mi ta bisa gewoon, eh, e ta bira un, un cuestión di wak con um, Aaron Boone que un din con bepaalde serie con cierto team na, na un nan tonga tambe. Dus nan ke un tike defensa sowieso om te kere uh, deze ta e spot prome kuné. Anto ja, si nan ke bai mas pe ofensiva, Uh, bo ta yama tur gambling ka Stanton gewoon den veld numa anto duna Voigt e, e, e DH spot cual tin una pasajera tambe si mi no ta era. Pues e ta bira gewoon gamble gewoon di busca e pieza gewoon ku bo tin mester pa ku e weganan ei. Anto wak cuan cuan cuanto sali bo di bon. Pasobra con ku bo bira e sowieso ta maestro den defensa pero e tin bon bate tambe ke men di bon ta pa loke bo ta e kite efi primero. De, Ami, que único sí, opción que ami, lo hay ta DH aki. ami mi problema ta stand in the left. Ja. Maar si bo tin problema Mami ku stand in na, the mami left, na, na, na de No, right mi era, anto na no, mi tin manda problema ku stand in the left. Adrian Paso de left. Stanton, Stanton, maar mi ta bisa den grupo di brother nan, Stanton ta di glas. Glas. Kiko ta ta lesión. Ora ke kore outfield, ami lo preferá Voigt kore outfield. Voigt ta outfielder. No laga nos lubida pidi. Voigt ta outfielder. Sí. Outfielder lo subi. Anto, ami, ami lo purba Voigt mas den outfield. Por ta bo por interkambiá ku nan, pero uh, bo tin ku wak Stanton bon si. Sí, sí. Ja. Sí, ta sigur. Bon. Choco, wij hebben het al aquí. Epa. Cuando bay ku overgangsklasse? Como shownan bay un ke weganan? Ja, van klasse ta bayendo bon. Gran mayoria team tin por lo menos bata tres, cuatro wega un aki. Okay. No mes equipo tin cuatro aki. Sí, cuatro. No será. Pero e weer di awa ta bota tambe ku ya nos no a hunga completo ainda. Sí. Pero ABC tin ku ta ku ta ya ku ta den e prome spot nan ku ta RCA Penguins kual ta di un Rubiano Vrolijk. Nan ta na prome lugar nan ta invicto. De mes destras nan nos tin Wassenaar tambe tin un bon racho aki. Oh wow. Bayendo basta bon. Sí, sí. Nan tambe ta bayendo basta bon. IVV tambe ta bayendo basta bon. Eurostars tambe tin bon racha. Nan tin un perdí so aki. Cual ta con di RCA tambe, pa colmo. Cual a tuma lugar ayera. Ya, e tension ta alto, e tension ta alto pasobra hopi hende ta ta predict ke ta bai bira un bataya entre RCA ku Eurostars. Pero ya, no mo ke bo bai tur banda ainda, pero esei ta e e mihó dosnan ku nan ta pon nan ta papia di dje. Pero kon ta bira interesante si, ke men di e ta bira e kuestion di esun ku gana pèrdè net un a dos, e lo e lo ta esun ku ta bai sali kampion aki ku Dios su poder. Dus. Konan ta trempa ainda, pero e ta bira un de un dos na si mi ta kere. Ok, nos keda pendiente tambe di overgangsklasse. Ba mesora riba cifra di nos hungadornan local. E laatste shete wegennan Ozzy ku djesun hit, un doblete, un triple, tres horon, nuebe RBI, averahe dos sinkuenta i shete. Simmons ku seis hit, dos doblete, dos RBI, averahe dos diesocho. Didi ku shete hit, Tres doblete, tres RBI, averahe dos dieskuater. Jonathan Scobo fria un poko ku nuebe hit, un doblete, tres RBI, averahe dos ochenta i sinku. Profar a bin bek e siman aki. E ta tin un base bola so, dos turno, averahe dos kuarenta i un. Kelly Jansen tremendo, e ta tin back to back save kontra di Mets. El ta tin sinku save. Uh, e ta tin ocho inning tirá, ocho ponche. Su ERA ta aba 2.86 i Sander Bogaerts ku 12 hit, dos doblete, kuater horon i 13 RBI, averahe 3.08. Esei ta nos hungadónan lokal. Promé ku nos finalisá semper, Jacks, nos ta Puntra kada un di nos panelistanan nan serie di siman. Jax, bo tin bo serie di siman kaba? Serie di siman? Si, serie di siman di MLB. Un serie ku bo ta bisa, e serie ki ta e serie ku pa bo ta esun mas kayente. Bo sa no, pa ta honesto, mi ta druk druk den baseball kinana, mi no a volg e weganan muchu. Mi tin mi MLB app si konstant aktivo. Si. Pero ah, tur siman mi ta wak mi Braves. Mi Braves ta, ta mi team. Oh, well, Braves tin Braves Braves siman ki tin bien serie cayente. Dan tin Yankees. Dan tin Yankees No, ja. djaluna, dan E tin series Atlanta, ku ken bo bisa ta ku Dodgers ku Sí, dan tin Dodgers tambe den weekend. Giants. Of, sí, Giants den weekend, sorry. Na vista paso atrobe nan ta hungando kontra team duro, cayente. E por ta un, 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 como bisa? Un serie di un playoff week, un playoff game hasta que men. Sí, sí, sí. Ese entro be Yankees ku team Yankees cayente, cayente nada ta forzando pa ir ku primer lugar ainda. Sabe, kere siman ki tin algun bon series ta bin sí, sigur. Glenn, ki bo tin? Tin un par series vervelend. St. Louis Cardinals. No, Cardinals no. Cardinals no leu boje koyon. Pero bo tin, bo tin Oakland, bo tin Oakland Yankees tambe, tremendo. Sí, Oakland Yankees. Oakland ke tu bai bringando. Giants Mets. Tambe ta bon. Otro serie interesante, Tampa Phillies. Kui. Ari bon serie. Sí, sigur. No, sa sa di mi gaba, tur wega tur tur wega Atlanta ta serie di siman, of tur serie di Atlanta ta serie di siman. Pero pensaba tambe tin Dodgers Padres. Hey. Ta bira un buen wega, tin manera cliente bisa tambe tin Phillies, Rays. Um, Sea, tin White Sox, Blue Jays tambe ke men tin wega sufisiente, Pa of keda, serinan sufisiente pa bira serie di siman. pa keda kampeer di lan di televishon. Ki bo Hey, ti Cincinnati Brewers, tambe. Reds Brewers. Bon wega, bon series. Bo Choco, sabe, wa tin un di mihor starting pitching, starting staff desde All-Star break, no? sí. Tin un di mihor pitchernan desde All-Star break. Nice. Men tambe ta interesante pa tene bista riba nan. Chok si bo tin, seri di siman. Ami tin Padres, Dodgers, Cincinnati kontra di Milwaukee. Ya, kon ku ta bin Cincinnati ku Padres di bringa pa e wild card spot mi ta kere. Sí. Af tanten tes na e momento nan akento, anto ya mi ta kere esun di Oakland, Yankees ta bira un Basta tight si. Eso sigur. Bon, ami tambe tin e nos sa nos Braves for life. E series de Giants, Atlanta, serie ei pa mi esun mas importante pa mi pensimo. Bon, laatste noticia ku nos tin aki tambe, nos a mira tambe un artíkulo ku e yu di Andrew Jones, Drew Jones, ku ta profilando awor aki den e, komo se llama, Clint? Perfect game. Perfect game. E ta manera un, un, un liga di, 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 di showcase que mi por daña yen di e prospectonan uh, ta participá. Sí. Anto um, el a sali un jugador defensivo di uh, e liga ku ta tin den momento ei. Sí, nos mira tambe ku Lou Sentje tambe tabata den e. Prim, sí, den e, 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 den e liga. Den e liga ei. Lou, si ku mi tabata huntu ku uh, Drew, anto ku mi mira tambe e yu. Sisi Sabatia. Di Sisi Sabatia, sí. Sí. Erste. Ja, na, na un, na un campeonato me promé kaba, segun. Sí, huntu. E koi, um, e, e koi perfect game aki, na un campeonato kaba di uh, showcase pa Phillies, segun mi. Na Sí, algo así, ne. Sí, sí, sí. Andrew tambe, keda, keda un nomber ku nos tin keda vigilá. E wak ta bayendo, ta bayendo, ta bay subi college y despues bay den draft. Nos sigui monitor. Bon rumannan, atrobe nos yega na un final di otro edishon di Base Yen Podcast. Ya un danki na Jax, Eltrop, Chox ku a pinchet riba nos aki, Clint i tambe Leo i tambe tur nos siguidónan di Base Yen Podcast riba boso hasi mi favorito i tambe YouTube kanal di Falky. Nos a topa te próksimo siman ku Dios ke. Bueno, bueno. Bom siman. Bom, brother. Out.